Хьо Кадыровс шен къамелехь телевизор чохь йоккхуш мохь бу бохура, шен лесной брат хьан хӀунда ца лоцу, и мичахь ву хаьа, цо лелош дерг хаьа, шен угрозаш кхуьссуш лелаш ву бохуш. Цо тӀе мохь хьоькхуш ерг и, схьахетарехь, Ножай-Юртовский районан префект Йисита зуда хилла. Суна Кадыровга вопрос хилла лаьара, полумиллионная армия Нохчийчу. Цара хӀара ерриге Нохчийчу харц хьа а яьккхина, 50% зуда, да, Нохчийчу мел долу ден дийна. Ша къемат де волчу хӀоттийчий, армина а ца лацавелла волу. Со санна верг, сан накъостий тахана, Йисита зуда ма ю иза. Цуьнан екъа цӀеницций, комендантниг санна оцу районе вахча, цуьнца блат муха тасаяза, цуьнца и блат дӀаяхьа, кхин цхьа а коьртехь проблема йоцуш, екъа зударийн проблема бен. Йо зудчуьнга со схьалаца бохучул, нагахь санна со лесной брат ваьлла, хӀокху къинах а веана, со схьалаца веза Кадыров. Тахана сан Кадыров брат вац, хӀунда аьлча Кадыров кӀотӀалгӀа стаг ву, тӀаккха сан ваша, сан вежарий суна юххехь бу, тӀаккха суна уллехь бу, тӀаккха хӀорш бу сан вежарий. Цундела, нагахь санна лесной брат хилчи, со санна хьуьнах, тӀаккха аренций массо а меттехь хила веза, тахана дӀа ма воккха, хьуьнах дан йиш ю, тӀаккха аренга довла йиш ю, лаьмнашка довла йиш ю, тӀаккха хьо вайн наха олуш ма-хиллара, берзало ю, но делахь а и цхьа аша юьйцу буьйха берзало яц. Мича-мичахь каэцаш, Кадыров санна, тахана карах долчуьра йоккхур яра бохуш лелаш ю. А Кадыров вообще хьо борз яц, цундела сан ваша ву ахь баха а ма баха, хьо степной пхьагал ю. Цундела хьуна хьайн, хьо санна болу вежарий хьуна уллехь бу. Цундела оцу тӀехь ахь суна динчу заявленин дуьхьал деш къамел ду суна, цкъа а ца лаьара хьоьца, вообще хьан хьан цӀе а яьккхина, ца хьоьца наравне нисвелла, хьоьга къамел да, тӀаккха цхьа ахь аьллачун дуьхьал цхьа сразу реакция йолу къамел.